Está buscando su casita y no la encuentra. Ay, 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 pobrecito. Que se va a morir. ¿Tiene gato o no tiene gato? Vamos para casa, hombre, que por ahí no está. Gilipollas. Da la vuelta. Como me tiro la silla. Que no está dando hostias. ¿Dónde vas? Si por ahí no es. Joder, qué pesado eres, tío. Pesado, creo que soy. Que te vayas a tu casa, chaval. Estoy bien cansado de estar en la cabeza, ¿eh? Esto es. Para dejar la mierdecilla. Eso es tuyo. Ay, vamos para casa, hombre, que me aburre ya. Pesado. Mira, ahí está tu cosita. Míralo. Ahí abajo. Mira, no, por ahí no. Ya está limpio, lo he limpiado 20 veces ya. Filtracilla. Qué pesado. Se está acoplando, ¿no? Mira, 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 mira tu casita, mira tu casita, mira tu casita, mira. Muy bien, muy bien. Eso es maniobrar, lo demás son tonterías. Ay, tu casita, muy bonita. Es un pequeño momento para el hombre. Será un gran paso para la humanidad. Uy, que no llega. Uy, uy, que un cable en medio. Ay, ay, pobrecilla. Ay, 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 que no llega. Uy, que estaba ahí. No te das la vuelta, que está ahí. Casi sin querer, no te das la vuelta. No, no, ¿dónde vas? ¿Dónde vas? ¿Dónde vas? Que iba bien, hombre, iba bien. Que era culpa mía, lo siento. Lo siento. Date la vuelta otra vez. Bueno, pues nada, hijo. Tú misma. ¿Vuelves o no vuelves? Que te está muriendo de hambre. Joder, y se va la tía, o sea. No puede y se va. Se va a morir por ahí. Al cementerio de las Rombas. Muy mal, muy mal. Pero deja de limpiar ya, no seas pesada. Deja de limpiar ya. Mira, tu mierdecilla te lo dejo ahí. No, deja los cables. Ay. Deja los cables. Ven para acá. Hombre, insistente es, ¿eh? Las cosas como son. Insistente es un rato. Romba. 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 No me hace caso. Deja los cables, que me vas a tirar la tele, que me ha costado muy cara. Vamos, Panchi, tira para acá. Venga, tu casita, vamos, venga. Vamos. Segundo intento de acoplación. Venga, ahí te dejo una mirecilla, ahí, mira. Esa mirecilla es tuya, quítamela. Ahí, ahí, no, ahí no, da la vuelta, no, ¿dónde vas? Me quiero ir. Panchi, Panchi, me tengo que poner serio contigo, ¿eh?
Ah, mira. El mando a distancia. Sin pilas. Tráeme una cerveza. Modo cerveza. Pachi, deja de limpiar ya. Te pasas a mi padre. Qué obsesión. Por favor. Venga, vamos. Venga. Ay, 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 ay. Vas bien, vas bien. Venga. Ay, muy bien. Muy bien. Ay, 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 ¿dónde vas? ¿Qué estás haciendo? No tienes ahí a la izquierda. Ahí, bien. Un poquito más, ahora giras de nuevo, bien, con tirabuzón, vale. Das la vuelta. Estás un poco tonta. Estás un poco tonta. Pues nada, me voy a comer una patata porque se me va. Ay, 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 bien, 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 bien. Cuidado con la alfombra. Bien. Ahora, gira otra vez. No. No te lo has hecho bien. Tonta. Se va a morir. Se va a morir, se va a morir. ¿Qué te digo por ahí? Mira, por ahí. Romba. La tienes en el frente, mujer, no es tan complicado. Venga. Venga, gira otra vez. ¿Qué haces dando vueltas? ¿Estás loca o qué? Venga, voy. Hola, Roma. Hola. ¿Me llevas? Ay, Dios mío, me estoy volviendo loco. Bueno. Pues aquí me quedo. Hasta que vayas a tu casa te mueras, uno de dos. Me da igual. No quiero decir, no vayas. Ahí va bien. ¿Por qué giras, tía? Ahí. Manía de dar vueltas. Macho. Venga. Ahí vas bien. Venga. Ahí va bien. Pero que es... Ahí está, venga. Qué bonito. Llegando a su casita. Ay, qué bonito. Venga, que te queda poco. Qué bonito que estás llegando a tu casita. Joder, no puedo creer. No te vayas, hombre, que está ahí ya. Venga, te lo dejo otra vez. No, no ha podido entrar. No ha podido entrar porque no funcionaba el cacharro. Inténtalo otra vez. Por tercera vez. No es tan complicado, empuja un poquito, hija. Venga. Ahí, venga, un poquito más, un poquito más. Un poquito más. Estás un poquito gilipollas. Y vamos a dar vuelta. Otra vez, que se va. Panchi, ¿me estás cabreando? ¿Me estás cabreando? Mucho. Vamos a ver. Se mueve porque tiene que moverse, las cosas se mueven. Venga. Pero Panchi, ¿qué me estás haciendo?